Barang. Lu pules. Labubu. Wih. Adi cara boneka Labubu ni kena. Cang sing ngerti udang mara pesu ya ore, cara nak macaru ni cang. Kagak iya ngelah. Kalau Cina macaru tu. Apa? Mesti mesura, mesura. Ore. Ni bo macaru. Dia adalah bagian dari buta kala. Yang nak macaru kan macaru kuluk belang bungkem. Men dia? Lasan belang bungkem. Kok ci jenane makenyem, ih. Oh, ci bungut nih. Pecis cara lasan. Cen bungut nih. Hah? Saya tepuk bungut nih. Saya tepuk. Oh, Surya. Wih, langsé kenyang. Baru, baru. Wih, kenyang, wih. Calonarang, eh. Wih, keren. Tepuk tangan dong. Wih. Ini warnanya. Calonarang Pura Dalem, Mas. Panggung cara spring bed. Keren. Penabuh kostum baru, tepuk tangan. Wuh, baru, baru. Jenengné Dila. Iya, Ben. Ija ngalih gamelan kéné né. Ben, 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 ben. Dija ngalih dekorasi, Bang, mesti punyan kayu dini. Seni, Jay. Tepuk tangan dong. Weh. Live, live, bu, live tuh, live. Ayo, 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 ini. Keep, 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 keep. Wah, kostum nu nganggah kan serem. Tapi hebat, tepuk tangan dong, niki luar biasa. Karya Agung ngenteg sebeng. Eh, ngenteg linggih. Wih, pidan di Pura Dalem ditu ngigel. Jani pindah di Prajapati ngigel. Mih, ni mara semangat pengayah. Tanggal 15 ibi Mas macet. Ulian ban truk bedah aja. Magejeran karya. Luar biasa. Angayu bagia titiang polih ngatur ayah. Titiang seniman saking Banjar Kutuh Sayan maan ngatur ayah mangkin ban ngayah 30 tahun ngalih yadnyané tiang mangkin ngayah. Ikhlas tusing nunas pipis. Ulian tiang lah timpal I Dédik orin tiang ngigel. Tepuk tangan dong. Makasih Beli Dédik. Ngigel barong iya, ngemang nasi iya, ngemang honor iya. Tapi makasih. Aduh, tiang kasih nunas sesari malih jebos. Di ngigel nggih. Disuwunné biasa. Dadong dia. Aduh, Dadong ini cantik sekali. Mererot ni, ni mara ya. Wih, ni mara ya. Wih, gék. Wih, ni mara ya. Pemudi apa PKK nih? Oh, pemudi PKK mencampur keluarga nih gini. Keluarga besar, sing ada berag tepuk tadi. Gedé-gedé aja dangin-danginné, meh. Nyak mau nih gedé itu, meh, segera. Menteri gak? Ah, menteri ini asalnya. Mantan menteri kelautan ya. Ikan pausi. Deh, uluk-uluk ya, uluk-uluk. Baru ada orang yang mokoh tersinggung. Jangan takut cewek-cewek dibilang gendut, yang penting sehat nih. Zaman jani ajak makan kén tunangné sing nyak, cara ibu-ibu ajak diet, diet. Jangan diet, nyan sakit maag bin berat tuh. Cek ajeng gitu ya, ajak aja makan. Stres jadi nak liu. Kéné daar sing dadi, kéto daar sing dadi. Buat ibu-ibu yang merasa gendut, mangkin sudah ada obat diet di warung-warung. 5.000 satu saset. Nih, warnanya gadang, Sunlight nih nih. Adi gedé, seken dia ngomong nih. Gedé, karena Sunlight tuh misi tulisan nih, mengatasi lemak-lemak yang membandel tuh. Yén tuh alih, Bu, langsung, Bu. Ini dajal nih. Kamu orang ngaji dia. Di pengen. Kalau mangkin, yén Bu, Ibu sareng sami, Bapak Ibu niki, Banjar Ida Betara, ngaturan puja wali kadi paketek, pakenyum niki ini utamanya. Untengné niki. Nunas paica. Tuh, nunas raga ngidih ngepah ngedum ica kedék, yén bo paketek pakenyum sukses iraga makarya agung kadi mangkin. Tepuk tangan dong, malih pisan. Semangat luar biasa. Apa tuh? Begarang nasi kotak. Kamu untung kan gak malih? Wih, penabuh festival kamu lihat, nit, nit, nit. Kena nih, nih sanggar mau ilah-ilah man juara nih. Lomba beleganjur man juara satu. Oh, keren. Kalau banyak gini yang cicak ini. Aja. Keren, keren. Bo endorse tang, bo endorse. Bo live nih, bo live. Apa nih ada channel ya? Apa? Ya, Dewata Amor Ngaji, oke. Dewata Channel TV. Ya, terima kasih sudah live. Nanti niki Calonarang niki akan seviralnya itu ya. Balik aja di TikTok. Dan ingat suku Bret itu ya. Beh, pemudi. Kamu pemudi Banjar apa? Bangkén Lasan. Apa? Ah? Oh, Tarukan nggih. Pejeng. Oh, Banjar Tarukan. Oh, kadang di Pejeng, Tarukan. Nggih. Wih, ya, yang kelompok-kelompok ini ya, luwung sih. Bani aja onyang yang di Langis Tanu sana. Al tunggu ya kan. Iya, salah kéné negak di bu kéné nyanan ke jumah lebihan ide nggih, gagasan ini nggak. Iya. Aduh, mangkin niki Calonarang murdané Dukuh Suladri. Jani jadwal paling tenget nih. Sing ada nyaman pada ngundang ya seluruh Bali. Kan. Pang tawang tiang sing jajan. Nah, oné. Oné berserem gini. Ini hilang kunci nih. Ini hilang kunci. Atur panggilan titiang majeng ring sekaa baleganjur Peliatan. Tunas titiang mangda sampun jumujug irika ring Pasar Mas. Malih pisan atur panggilan titiang majeng ring sekaa baleganjur Peliatan. Tunas titiang mangda jumujug ring Pasar Desa Mas. Matur suksma. Oh, baleganjur pedagang ini ke peken. Nggih. Nggih, ledangan baleganjur. Bangké sudah siap. Bangké cewek. Seken nih bangké cewek. Nu ting-ting. Ya. Dia laku Dek Adi. Dek Adi itu nyang bangké-bangké nih. Aduh. Bangké dulu bangké. Cuma kena bangké deh. Weh. Kudang tiban kuliah dadi bangké-bangké. Suat, pesu nasi kotak cari. Aduh. Di Jawa beli nasi kotak tuh, keren, keren. Hebat ini mara nak makarya. Irit gini. Suat. Di, potong honor, Di, potong honor. Tiang mani seken. Tumbén, tumbén banget kabel. Oh, ay, ay, ay. Mir, jegég sama kok. Eh, tukang sulingé saking Jepang. Halo. Konbanwa, anata no namae wa nan desu ka? Jegég saja. Hai. Ah, apa kain-kain musik cah kimochi? Nah, uyak, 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 uyak. Masih bisa berjuang. Ya, tapi luar biasa. Apa nih? Tapi jani tiang sing didian-dian tiang ajak timpalé sengeng nih, sekenan. Yuk, mungkin jadi lihat di Mas Urin main di seken. Ah, Bang Tawa Calonarang sekarang rekam ya, eh. Yang sing somong. Lihat, Bangkelasan, Banda Nancak, Tarukan, apa benar-benar ini? Kawan. Nyén yo inané paling sakti. Jaga tiang ini Dalem Prajapati, titiang apa nulis Sayan. Yén mula seken sakti jaga tiang dajané. Kalau kelod aku mulih. Tolong. Tolong dihapus ya. Segera itu, segera. Sebelum saya alihnya nanti ah. Eh, uluk-uluk dong ah, uluk-uluk kak ah. Nah, cak sing man sabut. Nih, mainin. Jauh ya ini. Demen nih, Cang, demen nih, Cang. Oh, mulai sadar tukang gedeg nih. Woi, gamal besik mah. Untuk ini, nek awak itu. Sing sah. Tak gong. Hei. Wih, dekorasi Garuda. Luar. Ini ya. Yo. Wih, bares, ngomong. Terus nambah lain demen atin sing igal, ay. Sangar, Kak. Nak misi nono men misi. Adi nak ragu kita nih. Ai. Oh ya lu benar sana tuh. Ai. Misi kacau, misi kacau. Terus gitu kan. Op, op, op. Misi kacau. Oh, sama apa kacau tuh? Adanya variasi tuh. Oke. Apa tuh? Kacip, kacip. Lah, les kacip. Di, les kacip, les, les. Ya, ya, ya. Kayak sasar, misi kacip nanti. Ay, sorry, kepo goyang. Nih, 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 macam-macam. Sira niki? Betara lah. Betara lah. Tan kayun manira. Tan kayun manira kéngkén? Cokor manira né. Cokor manira. Cokor manira. Sapunapi? Jejak pinis. Sakit. Betara apa jejak pinis? Sakit. Tuh berarti tidak pacak pinis daripada nungkruk gitu. Kok ini viral tuh? Oh, baru ngelandung nuncep tuh. Tuh nang mula seken gitu gamelan bondrés itu. Seken. Kalau nggak ragu-ragu gitu, tapi luar biasa, tepuk tangan buat Sekaa Gong. Kak, Kak. Awang siapa nih? Sekaa Gong Kak, Ang. Kak sing. Kak Aka. Ah, Kak Aka. Asli. KFC ayam kenyang. Kar apa baru tuh ada? Orin ya magamel ini pulas aja. Ada sarung tinju. Ini lah tamat aja aku deh nih. Dini pocongé kéné, Ci. Misi tulisan apa, Ci? Labubu. Adi ibu kéné, coba, coba, coba. Adi patuh nih. Labubu. Ini rapi. Imut-imut, Ci. Monen manggu bebenyah. Tawang, Ci, boneka lu viral jadi dah. Tawang. Oke. Labubu dah. Ah, Ci, sini deh. Aja. Apa pikir, Gus? Apa? Apa ada masalah? Ada masalah? Sing tumbén nepuk jelema bungut béngor kéto. Aja lucu. Nyén adané, Gus, nyén adané. Ah. Nyén? Surya Paloh. Nyén adané. Wah, wah, wah. Ini nyén adané. Ana, oh, apa masuk, Nang? Bo? Bo, kelas kuda? TK besar, adi cenik nu, Bapak. Adané TK besar. Oke. Cenik mula. Ya, tapi luar biasa niki. Ini mana penonton keren-keren. Ini paling jegég kapan? Halo. Cén. Nih, nih, nih. Mau semir rambut nih, mau semir nih. Wéh, mau sirep tuh dong. Mau sirep tuh. Awak lagi ini pikirnya bejoh. Artinya semeton riki ring jagat Mas kompak-kompak. Dija né kompak? Ané lingsir-lingsir, mapunduh lingsir-lingsir. Ané jegég-jegég, punduh jegég-jegég. Ané ganteng-ganteng, mapunduh ganteng-ganteng. Oh, saja. Mapunduh konyang ané ganteng, mapunduh ané jegég, mapunduh ané jelék, nyebar. Adi nyebar? Sukses tuh, nih. Aduh, coba dong. Raup. Nih. Ini mara Cekodok. Cekodok imut kadang. Apa cekodok? Cekodok imut, imut hitam mutlak. Mutlak. Saja tuh, luar biasa sekali, polih ngatur ayah niki. Saya orang nak bajang-bajang pemudi. Loh, loh, ini Banjar Tarukan. Betul. Mas, oh. Ih, jegég sekali. Jegég. Ini pemudi masih ada baju barak kan? Pemudi, ini pemudi. Halo, Kek, pakai kacamata baju barak. Halo. Ini pemudi, ini pemudi, ini onyan calon. Calon apa? Calon Déwa Hyang. Oh, ini, ini. Ini onyan aja calon Déwa Hyang yang akan menyilih di Pura Dalem. Aja nyén sing ngayah Pura Dalem. Pura jani catet dengan itu. Dona itu napang selamat rahayu nih pakai kacamata itu bajang. Nyang, nyang kan lagi selamat nyang. Ayo, Gek, kacamata demen kapan? Jen. Cang nyapa nang Gek pakai kacamata tuh. Tadi ibu ada kacamata nih dada-dada nih. Bukan ibu, Bu, yang saya ketiang itu, itu. Nggak sing depo ada nak bajang loh ini. Masa aja. Jangan bo nak cewek pakai kacamata tuh artinya orang pintar kan. Oh, ini kenapa? Nak dua itu pasti simbolnya kacamata. Nak dua simbolnya kacamata. Kacamata benar semakin dua semakin dua berubah sih kacamata kon. Kaca apa? Kaca spion. Cing gede cedera. Siapa adanya? Made, Made nyendek deh. Ah? Made, udah punya pacar? Oh, tawang cang dong. Belum? Ah, sing laku. Ah, sing laku. Mana kan? Layun. Ade, halo Ade. Masih SMA kuliah jadi mangku apa? Hah? Jadi mangku. Lu masuk SMA, tak kirain teman AA di kampus. Sombong cing. Gedé lah cing kan ibu, kobang cing kéné ijo cing kuliah. Open. Sok intelek kan cing. Zaman jani panggil zaman mangkin itu sing nu orang beli-beli itu ya, Cak. Udah kuno ya. Bilangnya AA. Ini AA, ini EE. Cing, cing. Wut, Ci. Apa? Cang orang ci ee. Perbedaannya paling jelas semeton ring Mas, mangda uning ada bedanya. Ada yang sengeng. Sengeng. Ya, kayak ya sengeng. Tadi di Instagram ya, namanya Udi Sengeng ya. Kalau gek follow nanti gek tak blok ya. Follow back. Ah, tak bek-bek gek nanti ya. Punya Instagram? Ah, gini punya, MiChat, punya MiChat. Apa dong? MiChat itu aplikasi cara WA. Hah? Tapi MiChat tuh di, itu tuh, itu tuh masalahnya itu. Penggemar MiChat. Mula kayak rusuh kan dia tuh sih. Aja nih. MiChat tuh aplikasi cara WA. Aplikasi cara WA. Oh. Gunane? Untuk chatting-chattingan. Oh. Tapi kelebihan MiChat tuh ada. Apa lebihnya? Ngidang untuk madagang. Wih, luwung ya. Ngidang madagang biasanya ada betul ini makanan khas Palembang. Apa dong? Empek-empek gitu. Cing, dia di pura nih. Mana orang di Indomaret nih? Dia orang ci empek-empek. Empek-empek itu makanan Palembang, lo empek-empek. Dan jajanan khas Bali sing empek-empek. Apa? Laklak pun. Ye, laklak pun. Ya, ya, ya. Ibu kerau, ibu kerau. Ini ben gedenan, wah. Kecil sih. Turin kamera, wah. Ketahuan kan, ketahuan kan? Oke. Tapi ini, gini, dokter anak, eh. Hah? Agung Raka lah, oke. Aja. Terus? Ya, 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 ya. Panggilnya ini AA, ini EE, ya. Hah? Kalau gek panggil mesranya gini. II. I, adi. Biar bisa AA sama II nanti UU. Ada. Buang, Ci. UU tuh ngorto, ngorto. Ngorto artinya tuh. Ngorto, ya? Ngorto. Ngorto, jangan jak gek tuh ngorto. Hah? Pas bekelo ngorto kan mau kokoan. Ingin. Itu artinya. Tuh, ada nih. Ya, deh, ya. Masih sekolah, tak kirain teman AA di kampus loh. Jadi di Jogja ya? Ih, mana sami udah nih. Mangkin tiang nak kuliah, cang kuliah jani. Semester kuda? Iya, cang kuliah jani di kampus Unud. Nah, wénten sané kuliah di Unud. Ada di Unud? Nah, itu pasti ada pemudi di Unud. Nah, kuliah di Jurusan apa? Di Unud yang jurusan Warmadewa. Woi, demen lah. Engkén. Warmadewa aja Unud tuh kampus sing jurusan, cai. Sing maksudnya pidan yang kuliah di Unud. Hah? Jadi lanjut ben di Warmadewa gitu. Jurusan apa? Jurusan jangan sing jurusan biasa-biasa. Apa tuh? Spesial. Spesial. Jurusan orang yang paling kuat. Kuat engkén. Kuat mental. Oh, kuat mental. Oh. Tawang, Cang. Apa? Tukang bangunan. Sing, apa? Ini kuat mental, sing tukang bangunan. Apa? Jurusan jangan akuntansi. Akuntansi. Akuntansi itu orang kuat karena akuntansi ada artinya. Apa artinya? Akuntansi. Akuntansi. Aku mantan yang tak perlu kau tangisi. Itu artinya. Tuh kuat. Kuat. Akuntansi. Akuntansi. Aku mantan yang tak perlu kau tangisi. Usan tadi buang botol sama arak. Mara ibi suruh jak tunang cang. No, jiji. Sekarang dia nak galau, makin sedang apa namanya? Di Mas cing alih tunangan. Oke. Ayu Sutena Kajang Kliwon tuh ini kan? Ya, ada nih. Bulan Sutena. Bulan film ke sana tuh. Sekarang dia nak Bapaknya dah lagi. Ngen. Si Mila ada nih. Mister Si Mila. Ngen tuh. Smell. Cang sing nawang, ci nawang. Cang lama tuh. Oh, gitu. Pit ya, sekarang mara suud jak tunangan cang. Apa masalahnya? Apa dah cang sedang, apa tadi ada nih? Sedang galau gitu. Sedang broken in my heart. I am broken heart because my honey playban kuluk gitu. Kena ci tulang, kena ci. Oke, suud jak tunang. Cang ka sing ten nyak nganggo sandal. Sing ten nyak nganggo sandal. Sing ten nyak nganggo sepatu, sing ten nyak nganggo alas kaki. Udah gitu. Buat apa cang nganggo alas kaki kalau bukan dia alasanku untuk melangkah lagi? Apa? Eh? Sekan bani ci jak kadek. Bani cang sing. Kadek ya, kadek. Hah? Tuh mamak nih, tuh mamak nih. Kecil mamaknya Made. Tuh nih, nih guntul nih. Oh, tuh, halo matuan saya, halo. Sing asalnya, sing. Sing. Oh, sing ngaku ini ya, Mas. Bongol asalnya tuh. Bongol orang Cina. Menengil nih ibu tuh, tuh. Tapi ampura angkat selip diki das yang lamat ke diki mau. Tadi das selamat. Niki gara-gara Dan cang gara-gara? Cing orang teko lén Denpasar, orang jemput cang ke Singapadu. Ah, cang ngajak ayah mai. Cang kos di Hayam Wuruk. Betawa aja cing kos itu, cing ngalih dengung banjar di sayang. Oh. Aja. Kewah di alih-alih jadi dong. Udah sih jemput cing, cang. Cang. Oh. Cang bukan jemput, cing, cang balik, cang. Cing sing ada. Iya, leh, cing. Ka umah, cing, males, cing. Muka umah cang di ijo. Di Singapadu, di angkul-angkul gitu, di depan umah gitu. Nah, di angkul. Cing lah umah tuh. Oh. Di muka angkul-angkul umah cang nécén. Wih, Sombong ci, kuda umah ci maangkul-angkul. Ci umah ci di Ubud di Sayan, kuda misi angkul-angkul. Cuma di kampung besik. Besik. Oh. Yang dini di Mas kuda misi angkul-angkul. Nyang besik-besik. Besik. Oh, beda deh, beda deh. Kalau nyari umah Aa di Singapadu gampang. Ah, gampang ya, kan? Yang ngalih umah Aa di Singapadu, uli kangin srek nyidang macelep. Nyidang macelep. Uli kauh nyidang macelep. Nyidang. Uli kelod nyidang macelep. Oh. Uli kaja nyidang macelep. Mesti sugih. Sing misi tembok. Cing, cing, kada cacing ngelah. Nah, prinsip hidup kan gitu. Apa? Walaupun miskin, yang penting tetap sombong. Itu merekah, merekah kan? Kan? Ini aja ci di Mas hidup ke Singapadu, Mas misi tembok. Sing ya? Dini ci ngerayu cewek, lah sugih-sugih yang dini. Ampura, jangan salah. Walaupun rumah tiang sing misi tembok, tapi rumah tiang misi kolam renang. Ampura. Oh, bola vila. Bola vila deh, bola vila. Ci di Sayan ada vila. Lah. Kolamnya mungkin gede nih. Yén private pool cenik kanggo 2 kali 3. Nu kalah. Rumah cang kolam renang di rumah cangé. Hah? 2 meter kali panjang sekali. Apa dong? Tukad. Berekam bareng. Oke. Di Singapadu Senguan di depannya ada kolam. Au. Panjangnya kali kuda? 2 meter kali panjang sekali, tukad. Tukad ada nih? Au. Dija di depan ci ada tukad. Cek. Yén jumah cang di Sayan, Au. Di Hayung. Pembatasan Bongkasa, ajak Kutuh Sayan tuh tukad ada nih. Oh, ini gede tuh. Au. Sedangkan ini tukad. Tuh telabah ada nih, oh, lihat. Telabah ada nih tuh. Tukad, sombong, tukad. Itu cang renang, saya kan tuh tukad ada. Itu ci manus. Itu manus. Karena kolam renang kan itu. Ah, kolam renang. Ah, anggon cang kolam renang tukad itu. Ada yang orang yang sing bisa renang, pang sing ngilem. Kéné anggon ban. Pelampung. Ah, ya sing ngelah pelampung ban anggon. Oh. Cang ban mobil anggon tiangé, ban mobil anggon tiang kompo, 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 misi angin, jang duur yéh, cang menék ditu, ngilem ci. Sing nyak kamang ngilem. Kamang. Ban truk anggon cang, ba kompo cang, tang jang cang duur yéh, cang menék ditu ngilem yo. Ada bisa ngilem? Ket pelak dah dekat nu. Mau diperiksa nih ban ci di Ari Santi mah. Mun saja. Kayak pelak ci. Mana itu ya ada kolam udah. Maya dia, maya dia. Masih kelas 2, kelas 3. Aduh, ya cenik lah. Ada kan nak mau bajang kecil. Sing ada nak bajang-bajang aja. Tuh kan cenik-cenik bisa. Entah. Ih, kadi bedak nak kadi nonton, ini rekam bedak. Oh, gitu. Wih, udah nggak oke. Nak ngerekam nggak apa ji limo. Tuh limo anggon lo. Apa anggon? Patis. Bes keras, tuh bes keras. Bang pangseng gitu. Ci gumin cang kan walek-walek, ci gumin ci di Sayan di Ubud mong apa bangga gitu. Nggih. Pariwisata berkembang. Apa pariwisata ci berkembang? Apa orang jauh sana? Sungai Ayung. Oh. Apa di itu ada? Apa ada? Tiara Bing. Hah? Four Season gitu. Oh. Terus ada ané madan ayun-ayunan. Swing. Swing. Eh, ci sing nawang. Ayun-ayun tuh swing ada nih. Swing. Begitu? Pidan sekondén corona ramé. Ramé. Swing, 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 swing. Jadi? Swung. Jangan ada nyem. Pidan corona, sebelum corona ramé. Puyung high kompetensi rendah nuncap onyang, onyang sing namanya LPD. Yang penting kan cara jadi. Yang penting kita ngundang liak dini jadi. Wis. No, ada cang mempersiapkan ngayah mai. Bani cepat. Aing nyak persiapkan nasi, tawang sini irit di nama karya ini. Engken. Nasi ini cepi. Kotak ini tuh setengah aja di saya tuh kotak ini gede. Ini sing ikhlas. Dari itu ada taluh yang begulung, ada yang susi, ternyata taluh. Doci, doci gitu nak protes. Apa ya picang gitu tunas. Ngatur ayah tuh harus ikhlas. Ah, berikhlas bungut ye. Cara ci malah dingah cang misi orang sesari yang di ngigel sing nunas pis yang disuwun nyunas lek cang ningah. Cang uling Singapadu kan mai ikhlas. Ci uling di Ubud patuh misi orang sesari ngelak-ngelak ngati kan ci. Ini kan benar nih. Yang tiang kan gitu tiang sing kayak mikir honor sing. Mikir sesari sing, mara urip tiang ayah siap. Sing mikir bayaran sing, honor sesari sing mikir cang. Kan. Cang, cang mikir ba ada panitia mikir benyek. Cang mikir bungut cek cak cek. Ada panitia mikir berarti man. Akhirnya ada wénten untuk pergina nak makarya niki dengan rendah hati tunas gitu. Ya kan ya wénten jantos tiang. Jantos apa? Jantos banget jantos. Bungut gitu. Cuman saya itu saklek gitu berarti. Mana saklek orang cia? Ini bencik di balik. Nggih. Ya kan bareng ben. Milu. Bareng. Lu pules. Wih. Adi cara boneka Labubu né kena. Cang sing ngerti udang pada pesu ya oré, cara nak macaru dingeh cang. Kagak, iya, ngelah. Apa cina macaru tuh? Apa? Mesti mesura, mesura. Oré. Né, bo, macaru. Dia adalah bagian dari buta kala. Yang nak macaru kan macaru kuluk belang bungkem. Men ya? Lasan belang bungkem. Empok ci jenengné makenyem, ih. Oh, ci bungut nih. Pecis cara lasan. Cén bungut nih. Hah? Sing tepuk ci bungut nih. Sing tepuk ci bungut. Nih, bungut. Ada bungut dini. Nih, bungut nih cai. Nyimuh, nyimuh. Pecis, sing lasan, sing nih. Apa? Dongkang. Nyimuh ya. Wih, iya, lah, ati gitu, Pan. Uling taun kuda dadi pragina nih? Hah? Uling taun kuda ya dadi pragina? Taun kuda ci dadi pragina, Dén? Udah nih, Pak. Iya nih, Cé. Uling taun 80 apa dadi pragina niki? Iya. Sing nawang masih etika. Etika apa? Sing bisa menghormati panggung. Muni luar panggungé. Ujang masandal. Lén masandal kena buk. Mih, warnané tengal sajan sandalné. Wih, ini sandal ci selem apa abu-abu apa coklat? Wih, tadi kali ini abu-abu sih. Selem sih. Itu, Cuk, kamera tolong nih. Aduh, kena di layarnya, kena di layarnya. Itu, wih, sandal ini. Sandal ci jang, jang sandalé. Itu ganti, Cuk. Ci kasih ngomong. Lo berdua hatiku nak. Ngomong cepok, yakin, cicing. Nak. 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 Eh, iya, nak. Obat maag yang mandi. Apa? Rumah. Wih, iya, nepuk raga, nak, cang seneng ningali, cang sandal jelék gitu, dhuwur karpet, mulai kedas karpetnya. Iya, Pak Agung, ternyata arak tuh itu loh. Orang gitu. Tuh sandal ci sing nyak luwung, muni ida dané ramé né, lek ati kéné panggung né, lek jam kuda nak persiapan né. Lek jam 1. Swallow. Oh, tuh jumahné ngelah gamel. Kudang ancipan, kudang barung lah gamel né. Sandal sing lah, biar gamel ngelah sandal. Sandal ci ja. Jang didori. Sandal ci ja. Jang ditu. Sandal ci ja. Tuh. Di batis ya. Boya betawang ci, ati ci matakon. Cang matakon ngujang ci ngigel masandal. Tuh, bo ci ngujang ngigel sing masandal. Cang ngujang masandal. Dia kena. Cang sing nawang keneh ci ngujang masandal. Kadén ci matakon. Ci engkén. Cang sing cang orang ci. Tuh, bo. Sing ada pragina lipidan masandal. Ci ngujang ngigel pesu sini, Mas, masandal nak. Sing ada nak ngigel tuh masandal. Ida Betara mau solah dapat pertiwi nak sing masandal, ci ngujang ngigel tadi pesu masandal. Tuh, bo. Apa tuh? Engké kena kuren ci. Adi kuren iya. Kuren cai sing ada ngelah kena apa? Tuh, bo. Adi kuren ci jegég. Engké kena jaé. Eh. Ci dot ya kuren iya, eh? Ci dot ya kuren jaé. Hah? Adi ci dot. Sing dot. Ci sing dot. Oke, itu tujuan yo, eh. Ya, banyak kuren ci, Pak. Apa hubung kuren ci ajak sandal ci tuh? Tuh, Pak. Kena ci nak selem warnané. Hah? Kena jaé abu-abu. Tuh, Bang Ujang ci ngigel masandal. Pertanyaan kan simpel, ci ngujang pesu nganggo sandal. Leh, tuh. Adi pelih ci cang masandal, sasaran ci di batis, dinas ci masandal. Kan bebenang di batis, eh. Sing momen né ci pelih masandal, nak ngigel sing masandal. Hah? Tuh, bah, nang orang pulas nyén. Dia kelemah kini, kini. Kuren ci ja. Tuh, bah. Apa tuh? Ida kuren ci. Yé. Kuren cang takon ci. Kuren, istilah kuren nang. Yé, bangkung jangkudang mah. Ada apa? Bangkung jangkudang. Undang, Bang, bangkung jangkudang. Tuh, bos istilah kuren nang. Ayo, sing lah kuren aja, yo, bang lah kurenan. Nah. Apa? Ya, ada sing lah kurenan. Oke. Yang penting kan sing lah. Sing nawang rasa artinya. Rasa apa tuh? Yé, nak makuren tuh ada kinaran sad rasa. Ah. Sad rasa. Serius? Sad tuh enam. Sad enam? Rasa tuh jeg rasa. Enam tuh apa? Apa rasa enam? Lala. Lala. Manis. Manis. Pahit. Pahit. Kaka. Kak. Enam. Apa enam? Lala, manis, pahit, masam, enam. Sing kéto. Yén bo makurenan nawang beci rasané mapréksa si Agung Rakaé. Kang sing kaén. Sing ditu ci ngejek kandung enam. Sing. Pidan kal jang ci sandal ci to. Nyelah sandalé. Ci. Pidan nyelah sandalé, ci urus. Sandal ci to. Jang cangé nak kéto. Adi jang ci, ci meli sandal apa maling? Meli, cang. Bangun ci meli. Pis. Pis to simbol Ida Betara Sri Rambut Sedana. Berarti ci sing menghormati dan memuliakan Betara Sri Rambut Sedana. Nah, kéné, kéné, kéné. Apa kéné? Yang nak nganggo manyang pis. Sombong san sandal ci to, Del. Kayang Betara Rambut Sedana sama ci sandal tutun. Berarti anak manyang pis sing menghargai Ida. Mara ci mai ngaba mobil. Apa? Nyopir. Amat, Pak, mobilé to. Nah, nyopir mobil. Meli ci bensin. Adi sing? Keran cabo bensin. Ini mobok né to. Mobil apa ngci meli? Tanah Legit. Dija ada unduk meli mobil anggon Tanah Legit? Pang, nak cang meli. Mobil apa meli ci? Mobil roda enam. Oh, ada gending cedilan? Sing ada. Ada. Oh, pagaé ada gending, gigal naik. Oré, oré, oré. Gendingné. Ya, iya, wah, oré. Hah? Duta Eri baru bangun. Nah, jani kan, jani nah. Jadi, gambar-gambar. Pagaéné sih gambar. Jang sandal ci malu. Nah, to, Bang. Oké, sané mangkin, antep jarwa sané bedauh. Ci masih ngigel? Aku pikir deh. Bungut deh, bungut deh. Oh, yakinné asané baris gedé. Ané baris di Batur to pasti. Oh, ini balik itu. Balik ya. Sing ada tombak. Ada, ada. Anggapin tombak. Ini cenik tombak Cina, nah. Barang bandingin gedé ngentuk. Ada, ada, ada. Ini, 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 ini. Seken, jani seken, barisé seken. Woi, kakak, kopi mabuk. Baris apa nyetop motor? Oh, ada kan misi nyetop motor. Oh, misi olahraga peregangan otot. Baris belum itu. Nice. Air. Air. Ada kerauhan, kerauhan nih. Ada dah. Maksudnya. Yang ini barisnya rusuh punya. Ai. Si uyut kompak, bro. Ada balik nang lima sepukat di malam. Weh, lebat kompak. Ada baris masandal. Sing masih nyang. Ijo jiman pacang ati. Bu, isi. Tuh, bapak tuh, Pak, itu mana ki, Pak? Tuh. Cek aon ini di sini. Apa aon? Sudah mata tani no ci. Pada segede. Ori bijak. Buat baris dalam Sidakarya maksudnya. Oh, né pada gamelan Cina. Apa? Apa kita? Apa orang sebenarnya? Hore, kena deh. Resiko. Dah, Pak, Pak, tidak, Pak, Pak. Eh, bon, bon. Lek, bon. Apa amah ini? Ah, talegong nah ya. Dap, dap, Bang Cidin. Ah, liwat, liwat, liwat. Opa, ngelik liané ben. Ini pembinaan ini. Ini pembinaan. Gitu. Apa sih cocok? Cara dolar. Apa lagi? Ni cai dong. Tuh, disipah, disipah, ya. Ayo nak tuo, sapa? Berdua ya? Tuo, beli jeneng apa tuo? Apa beda tuo jak muda? Jelas beda. Beda. Yén betua adané lansia. Nah, yang muda nu remaja. Itu beda. Ci sing nganten. Oh. Apa beda anak nganten ngajak nyung? Please. Adi pokoknya jawab. Koné kamu saut. Wéh, yén nyuh to buah, yén nganten to pernikahan. Salah. Apa? Yan nyuh. Hah? Eh, Ikin. Yan nyuh ngeseng malu, baru kena sambukné. Yan pengantin? Kena sambukné, baru ngeseng. Apa beda kecoa jak nak nganten? Oh, terus nak nganten nih? Oh, dia di pancing nganten terus. Cang nawang. Oh, joh. Yén kecoa to serangga. Demen ngalih song. Oh. Yén nak nganten? Demen masih ngalih song? Song peduh. Ada terlalu banyak ruwet miskin makna. Nah, apa perbedaannya? Nah, apa? Yén kecoa semprot malu, maro tengkaya. Hah? Yén nganten? Tengkaya malu maro semprot. Apa lu kita kan mesti semprot? Jorok, nyotak, cedil. Nah, apa bedane pintu ajak nak nganten? Hai. Ya, nek. Apa? Ayo. Plek. Oh, kenen. Ya, nak nganten harus ngaba pintu. Nganten sing langgai. Ubet keng lah. Apa ngaba pintu? Lén. Apa bedane? Yén pintu, getok malu baru buka. Yén nak nganten, lén. Buka malu baru getok. Hobi tuh. Apa ada getok? Apa beda 6 bulan dengan jani? Yén 6 bulan pasti galungan, yén jani odalan. Salah. Apa? Yén 6 bulan, dini cang ujanang. Oh, ujan ciri kali ini. Oh, ini hujan. Oh, kadang ngetes menang. Ini kejadian itu. Hah? Ingat. Yang nyén kadén madué bajangé kari ibu rika. Ibu silih bajangé apa petunggus mapayas, nyakné buan numpang bajang tiang ajeng gitu. Ulian ci. Iya, nyén kadén tuh. Apa nggak ibu bajang menawa ujang? Ibu apa tonyo? Ujang, tonyo. Ini nawang. Ujang ci nganggo bajang ya pula anu yang ikhlas ngatur ngayah mau ujang, ujang tetep biasa. Udah mesti mau bajang ah, sing ikhlas ngayah. Ibu. Apa ujang itu? Nawang ci ujang. Orang ini. Apa tuh? Ujang itu simbol antara pertemuan akasa kelawan pertiwi. Pada terlalu banyak tuh tapi miskin makna tuh. Apa ujang tuh nah, cing orang? Cina, Bang. Hujan adalah jatuhnya air, selesai. Untuk ke ruwet. Sing ujan tuh merto, artinya tuh merto. Ijo, pih, ada merto, ulung amat sakit nah ada. Merto nak dagang saté. Sing merto bulan, tuh Batubulan tuh. Sing merto dagang. Tuh merto Batubulan dagang saté, cing lék-lék tuh orang. Merto iyéh maksudnya. Ujannya paling getap. Tadi getap. Ijo orang. Ci né getap, ada ujan, ci ngetis kan getap, ci. Ujané getap ya mula wanén, didian nak ulung, adi jak bah ulung. Ya nih, dian sing ujan, ada maketel adané tuh. Tuh, boh. Nang tok kena cepok, kejak, kejak, ngai, ngai. Ijo ya artis. Gila menengah. Aja ci durénan pesu. Meci malu nang kancang durén kena. Nang cang malu ni ci durén. Ci senior, harus ci di depan memberikan tuntunan. Ah, gitu nah. Iya, tawang ci cang senior, adi ci malu nang pang ci paling ngenah, ha. Sing cang paling ngenah. Hormati cang, eh. Bo, cang malu pesu. Nyek né bo. Lah, ulah, ulah, cang, maro ci pesu gitu nah. Sing ada unduk kena nak muda, malu yang muda di depan nih senior dori. Apa beda nak muda aja nak tua? Bo, raja nak muda tuh remaja, nak tua tuh lansia. Betul. Oh, bener. Oh, bener. Bener tuh, men. Sing wis arti. Pang, pang sing ruwet. Saja. Bungut dia. Takon-takonnya, Ben, Pan. Iya, iya, oh, tebak-tebak. Ini dulu jangan itu saya takon. Iya, tebak-tebakan kena ya tuh. Apa tebak-tebakan? Apa nah itu? Cecimpetan. Tebak-tebak. Apa beda nak? Salah. Apa? Koné patuh maro orang ci. Ya nak cenik pidan. Hah? Engkén. Nganggo celana apa nganggo baju? Sing nganggo baju. Ya, iya pidan nak cenik sing ada main HP. Ya. Ah. Salah, salah. Ya nak cenik pidan, jani boklih. Nah, ini jani? No cenik. Mungkin kau kedang nanti kena. Ada halo, halo, ki. Sing ada cak perbandingkan zaman nih. Kanyol. Pun saja. Apa beda gamelan gasa latihan ngajak gamelan pentas? Jelas beda. Apa? Yén nak mau latihan tuh sing nganggo kostum. Salah, salah. Apa? Yang gamel latihan, gamel ulén, yang gamel ini, gamel nyilih. Tadi dawah nyilih nih. Uli di suarane ke bacaan saja nah. Jangan saja cek lemu. Ini lah gamel ci. Sing. Nyén. Semeton jangan. Ais. Cina jabo pun apa yang mesti semeton? Yang nak nginep. Aduh, sing nak nginep. Nginep. Duh, cek, cek, cicing ya kan nak nginep, cik. Makanya jangan merendah diri, bang sing tawang aja mena. Oh, tak sebenarnya apa udah bagus? Nak agung, nak cokor, cokor do. Cokor do cedil. Sing. Codil, codil. Nah, kita ini orang. Ah. Kan di cokor do sejarah nih kan. Adi sejarah, enggak, emangnya cikal ngetulung muspo kencang. Pan, iya orang, iya orang cokor do, cikal ngelah nyamu cokor do. Ajang memisan ya, cok aco cak sesongko. Eh? Eh? Cok aco misan ya. Jam, jam, Ci. Cok, cok, til, jam misan cok aco. Hmm? Tadi bisa orang ya? Tadi bisa orang. Sejarah nih, cang lah pekak pidan pakai tukang di kerajaan di Puri Ubud. Au. Gua pekak cang hormat deh kan cok aco. Au. Tuh, wong cang memisan, karena sisan sanggah cok aco, kemulan itu, angono sanggah jumah cang kan memisan Betara Guru di Puri aja. Terus sisan kayu ada di ci. Terus sisan kayu saya memisan ke dukung kan ci. Karena cang sayang. Terus sisan kayu. Oh, ini, ini apa, men? Sisan merajan gelahé angon sanggah jumah ini. Sisan kayu, mana sisan kayu sanggah ci, dia cang, oh, cang wadah céléng, rumah cang. Ci memisan dia céléng ke jumah. Bungut, ci sedingah ci cang ngomong, sa. Apa? Misan. Misan. Mana memisan orang ci. Padahal sekan dia memisan, mencokot. Ada yang memisan tuh cepat minum larutan. Aduh, gitu. Aduh, gitu, ya. Adi lir larutan aja. Tuh, bo mimisan tuh, iya. Mimisan adané tuh. Tuh adané mimisan, jang di pistol tuh adané mimisan. Oh, mimis kan, Gung. Eh, bang sing ini sing itu nah. Jadi gitu, gitu. Adané raga dini bakal nangkilang mekelé Wayan Buyar. Nah, udah. Nah, saja ya. Koné tangkil kan. Wayan Buyar, ci nawang Wayan Buyar, inan sugih dini. Tawang raga sai ajak milih, ajak ke peken, milih raga ngiring. Aku ke peken. Gitu. Nih ke kafe. Nah, nak sugih. Di ngosek lo, nyang tuh, nyang, nyang, di mas. Setiap nak lo lemasang. Saja. Nak sugih dah. Saja. Wayan Buyar. Nah, tuh. Sing kuang. Ini ngelari Santi, eh. Sing ci milah apa ci ratu? Sing mani cekan, mani Santi ada ci Pak Yan Buyar gitu nak. Ci ngengai kan ci. Bos raga ci sing inget ci kapak tangkil ci mula gitu. Ini ada di Karang Buncing. Ah. Ngiring. Mekelé Wayan Buyar. Nak sugih. Sugih. Bagus. Bagus. Aku jeg kenah né kal pembeli, jeg beli. Oh, jadi raga orang nangkil nih. Nangkil. Oh, ci man berita. Berita. Oke, mun tangkil begitu. Nah, terus kan kau ini ngebles baraga. Apa depan kita munyinya dulu, dulu dapat cerita. Barong bangkung. Barong bangkung. Inggih mekelé Wayan Buyar, durus, durus medal, mekelé titiang ajak telu sampun riki. Ci sing dingeh matur tiang nangkil. Wamitan lugra titiang ratu, palungguh ratu. Betaran titiang, sesuunan titiang. Wah, bos tenang ya, gitu. Bos keras, bisa betaran titiang, sesuunan titiang. Bos keras, bos sombong tuh adané. Bos keras. Pipo, pipo, pipo. Apa tuh? Apa tuh? Ada ci ambulan. Ambulan tuh. Oi, satu kalu. Mapan karena hati saturaken, serakan makta. Ih, boy makta. Makta. Oh, ini dia. Ada yang ngerti. Titiang nyantos niki. Durus, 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 ada. Jauh nyantos. Kami Wayan Buyar. Oh. Ah, ah, ah. Inan bagus, eh. Oh. Inan sugih, eh. Uli pangkatan ilu, uli sapujil siru. I Wayan Buyar natan. Pak Wayan jadi. Kalau Wayan Buyar inggih, tadi punika. Terus, terus. Uli teka piru sadinaning mangke praya jarake. Sida wagendu wirasa lawaning anik mata. Adi nengil ki sing saur ki munyi. Sing ngerti, tiang sing ngerti. Ané aluh, ané aluh. Yo, yo, antun mangkana wayu ping anika tunaning pariyata. Nggih, titiang sampun sayaga riki. Luwir kodi. Durus, durus medal. Mekelé Wayan Buyar. Oh, mapah loyot. Ngasing, ngasing nuntal. Oh. Ini dia. Oh. Apa nih dia? Halo. Yang niki. Oh. Yang. Riwus iru tuan tuwi kene orang sepi kanang raja pusana. Sampun memek sarwa pengangge. Ah. Pusana. Barang ya ngomong. Nggih. Riwus sing ulun ngarang suka kene kanang raja pusana. Bat lah sabar. Hah? Ayo kayang siapa katun panenda sira makalewayan. Yén bo kéné, yén bo kéné, nyén tepuk ci gelah, nyén tawang ci waké. Cara apa gitu? Ah, gitu, gitu. Apa-apa aja. Apa-apa aja. Menawa siapa wani mrawénten ing jagat Karang Buncing Kayangan. Nyén bani ajak gumi Karang Bancing Buncing. Yang alih ini di Karang Buncing, nyén ada mirip bani kelinge. Nungguin. Menawa siapa wani mrawénten ing jagat Karang Buncing kaya mangké. Salingké manusa, watekin buta putih kalawan wan. Hah? Bedik, bedik. Cara kuliah dia nih. Adi bener kéto aja. Ini atur sini. Nyén bos dia. Nyén bos. Nyén. Ané ngemang ci gajih nyén. Nyén ngemang ci gajih. Gajih nyén. Nyén. Panitia wau tu. Yén sing panitia ci ngemang gajih, yén sing bener ngemang pipis ci ngemang. Nyén. Oh. Ah. Wéh, suksma, Bayan. Bener, Inan Sugih ini di kanan. Inan Sugih. Inan Sugih, Inan iki panakné koné karuan. Sing ada nak bani. Balik, Jang. Nggih. Ci bareng meno sayang. Cang paling sayang. Wah. Jang. Yén maring wana calo kayo kayeng siapa katon paningalika sira. Makelewu. Yén reh titiang ring tengahing alas. Nggih. Linggih makalewayan uyan. Wéh, sing ada lén. Sakadi ratuning alas. Nyén ratuning alas, eh? I Singa. Ija dia manusa I Singa. Bener, Dir? Bener, Dir? Bener. Bener. Alus singa apa? Ya, alus singa, eh. Alus singa, singa. Nang orin gitu. Pas pen, pas pen. Wah! Yén maring kados pataning désa kayo kayeng siapa katon peningan. Adi cang ini takon sing takon. Ci parek sayang. Sayang. Parek sayang koman mara pica. Sing sentimen ada ada. Sing koman pica, ci koman gajih. Yén rereh titiang linggih makalewayan guyan ring perempatan agung. Sakadi Sang Hyang Catur Muka. Aduh, ngerti ya. Bisa ya. Baca. Luwih lumampuh itu. Nulun, aduh. Wah. Muri. Wih, baru sampun itu. Apa? Baru sampun. Wah. Ya sing nawang, Il. Yén bener. Patut. I Wayan Buyar panak I Gedé Kedampal. Patut. Inan Sugih ini. Inan Sugih. Apa mirip bener kuang? Sugih. Boyong iku. Prima, apa mirip bener kuang? Dan kuang buk. Adi gitu. Buk Indonesia. Keselak. Napa kan iko nak penyucian iko? Ini kabalang titiang. Wah, kak, kak, kak. Apa? Apa ci ujang? Yén maring siwa loka kayo kayeng siapa katon peningan. Yén maring siwa loka. Yén arep titiang ring swarga siwa loka. Ya. Iya. Tiga nika. Ngorin itu. Yén ring siwa loka, waluya kadi Sang Hyang Pasupati. Sang Hyang Pasupati. Sang Hyang Siwa. Luwih mawibawa. Mawibawa. Abinawa. Susuran Bagong. Hei. Oh, aduh, aduh. Aduh. Oh. Ya. Oh, aduh, Sembawa, aduh, Sembawa. Duran Sembawa, Duran Sembawa. Wah. Luir karpita rituas ira makelimuyan. Dut, kenal, seneng. Suka wirya. Né mara wijomo ci siapa? Ah, siapa wau nak kari kénten? Kari mupreksa nika, kanggo bénjang. Oh, banyak luung ini kesehatané. Nggih. Oh, bangkiané apa adang, Mama? Vitamin ampun. Vitamin apa? Ampun, nggih. Formalin bangkian apa sih? Ah. Formalin. Apa tuh? Semengan talung duang bengengan. Siap, Mama, talung. Hah? Wis. Wis, siap. Oke. Wis. Ya. Haji dijawab. Wah, tenang, manten ampun servis ya, nika pang ten wénten mengkarat. Bén mani Pak Aco apa menu? Oh, nggih bénjang nika. Nggih. Oh, nggih. Ampun siap nika. Nggih, muri. Untuk pejalan. Oke, kan, nah, ini, ini. Terus. Demen-demen itu aja, gitu, gitu, demen-demen itu. Aja, udah tenang-tenang. Betakan. Demen-demen itu. Aduh. Oh. Iya. Sudah giring-giring. Untuk pejalan bener, demen-demen. Oke. Oh. Demen-demen ini. Luwih. Iya. Iya. Ya, ya. Ya. Waduh, bisa nanyong gitu. Jatuh banyak, jangan aja mundur. Bisa nanyong gitu. Ulian demen. Ay, nggih. Siap menang, Mal. Kita napa picang dia melebos gini? Wah. Ya. Untuk pejalan bener nih. Au, coba nih. Tadi sih. Udah tenang ya. Iring, iring, sing manonor penyem. Yén kéné demen bener. Ah. Ya. Ah, das kena, ada kampis. Jedil, makin jedil, jedil. Iya, Pok. Ah, ore, ore. Ci sisan mati. Tadi pasrah, Ci. Semangat, nah. Wéh. Konén, konén, ngigel malu. Ngigel malu. Pasrah, Ci, ini. Jom, Ci. Sini pasrah, konén. Paman mecet tebu sing muyén. Ada Cina. Cina. Cina, Cina. Malu nang yo, pang sing malu nang. Yo, beta karep. Ini saja. Yang pang meciri penau tedun. Nggih. Ini di Bensingan. Nggih. Kursi cuma. Ah, kursi, kursi. Nggih, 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 nggih. Wénten kursi niki. Uang truk ada di belakang. Baru cek besik sing ada. Sing kursi. Besik sing ada kursi dini. Tuh gereja ada cuma. Ada, oh, nih, nih. Wéh, nih, nih, nih. Nih, ibu. Wéh. Di dalam, Pak, di dalam. Lah, apa tuh? Oh. Belum, nyampe. Boleh, boleh, boleh. Luwih. Tua gedang dia. Pandawa. Ayo, sini. Adi. Adi, adi, ini kan terus. Kalau ini sing lewat. Kemudian Singasanan Palungguh Wayan Buyar, Mekele Buyar. Sing menau, sing perlu, penekan kursi. Kali niki sing megarang kursi. Ah, betul. Ada, nggih, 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 nggih. Menau sing demen megarang kursi. Dong, kursi dong. Happy. Oh, happy. Pipis liu. Barake. Aku ben kalalih. Tapi kal mangkin kan mau senang-senang. Ya. Weh, senangnya kan ngerereh nak bajang-bajang, Pak, weh. Kan nak bajang. Waduh. Nah, jani ngane onang-onang ngane. Wau, wau, jeng bahagia mangkin terus kan. Ini sebut bener. Tapi ini kok. Yén multu pipis, udang pipis. Udang Arta Brana, eh. Sing kuat. Kok sampun dados kios, ah? Iya, cak benong alih ya Kusuma Sari. Oh, tuh. Ini Kusuma Sari niki. Oh, kan ampun nyak Kusuma Sari kan. Cicing jelas kestu, cicing angkol-angkol kaya cang ngiring dane. Di kuda Kusuma Sari. Hah? Di kuda. Apaan? Kok ada itu dukun ada dia? Nah, iya. Pipis penuh sing kuang, pipis Arta Brana penuh sing kuang. Kan umum. Kusuma Sari nak bajang jegég nika. Beli kan? Mekele nak. Ih, oh, bagus. Oh. Ini bisa sing nyata. Coba, besomong nika. Yo kone pengelakuran. Ada. Oh, tikung, tikung. Sing dadi gitu. Mana kan? Yén bong nak lakuranan apa ben nak luh. Oh. Tu adane pelakor. Apa tu? Sing. Perusak laki orang. Oh, yén nak luh. Oh, bener. Dingah-dingah di tiang puniki nak ten kurang. Ten lakuran nika nak alasan kan nika. Sekan deh. Oh, ni yang lakuran ni mudi. Oh, sekan. Kari bajang nika. Bajang nika. Wah, jero mekele nyak guluk-guluk. No. Alasan kan nika. Apen bong lakuran ya peneman alih. Lewat belakang, cet, cet, cet. Nak bajang kali nika tuh. Nak bajang kali Kusuma Sari nika. Cocok ini apa, Cek? Cocok, Bek, cocok. Ne jani beno nawang sih gitu. Lan kemo ke Gunung Mumbul. Hah? Tangkil yang ngajak Dayu tangkil. Oh, ayun mekele punapi nika tangkil? Jani mapan besing beneh pejalan. Sing nebuk ngapu pejalan alih anak luh apa sing. Tutup pejalan penuh ni jani kemo. Tunas ane madan pengasih. Oh. Besing nyidang Barata Brana. Hah? Oh, apa dane gegemet pengasih. Wis bal tolak. Oh. Pelet, pelet, alih jadi. Sabuk pengasih. Oke. Walau pancet leror. Saja. Mapan ada nanang ya, weh. Sira? Ya, ada itu. Sukasti? Kan? Dukuh Suladri. Oh. Kuat ane ngaget ngatan. Oh, ngae rencana, enten. Oh. Sapuniki, eken, eken. Rasane. Dadi trik penipuan iki. Yane tangkil ring dane Datu Dayu, Dayu, Dayu Datu, cek ngeling riko metetot orang bahwa I Dukuh Suladri nantang I, benten I Datu Dayu. Oh. Ida Datu Dayu. Orang nantang aja parah ampun Datu Dayu. Gitu. Dewak cidin. Dewak cidin. Gitu asaane. Dayu jelek-jelek. Yo, gitu. Hah? Ya nawe. Ini nawe berhasil. Yen gitu cara munyi niki, Nggih. Terus itu bener. Ah. Ada gendang. Pang bakat dia Kusuma Sari. Yen sing yen. Nggih. Ibu sedang. Ah, bayar. Jadi, itu ikan kan nih. Setuju dia, dia ngiring dia. Mangkin yang lunga, tangkil ring Datu Dayu nggih. Oh. Yanten mangkin mriko lunga, benan malih. Ya. Panten salib kok yen pasal salib. Gunane. Ora gunane. Gunane. Nggih. Yan mangkin loh, pada enak, sikil-sikil. Pelampasi. Ah, cekak kénten. Lemah kasena sida jumujug taning tulung mumbul. Ya, mangdané sida puniki ngantos ring Gunung Mumbul. Gunung Mumbul. Patut. Terus. Terus memargi ngiring, ngiring, ngiring. Gancangan pajalané. Éling nggih, Jero Mekel. Éling Mekel. Wektu sasampun medal Ida Ratu Dayu. Cek ngeling. Nangis, nangis. Luir kadi jukung ngamapah, layar asing tinontal asing tinayu. Oh, kejek luir kadi. Wéh, ya gasir jalané. Minggu pingru sampun prapta waning jagat. Mirip banget di jagat luhur. Gitu, Dos. Nggih. Ya, asing. Betul, betul. Pak, betul, main jadi kamu. Oke, kan? Boleh jalan, boleh, boleh. Aduh. Dingin, dingin. Bang, bang. Tapi gumi serem ini sih. Gumi serem. Yén boci ngajak menu, main apa bin, apa pipis. Pun kan ada bani yang urut yang. Hil, di matur, Hil. Tuh, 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 tuh. Kulon, kulon, Ida. Ratu Betari. Pura-pura ngeling, pura-pura ngeling. Tengil ibu. Pura-pura ngeling. Level 2. Iya, iya, cingani. Olius kono, kono, tawang-tawang tangi. Ning, ning, ning. Parekan dua ratu. Oh, iya. Wonten wijil di kanan sini. Betari, Pak Yan takut. Betari, Pak Yan. Pak Yan takut. Sing banyak tampil nih, Pak Yan. Ci masalah jumah apa ci mai? Aduh, aduh, Betari. Oh, tiang apa kingani kuat tangis. Ya, ya, ini. Aduh, aduh, kadi puniki, titiang ngiring mekel Wayan Buyar, kadi puniki metutung tangis, titiang ngiring. Keplegandang ipun Wayan Buyar. Duh, kangen titiang. Aduh, Betari dulu, mana tuh ya Buyar, aduh, Betari. Aduh, Betari. Tambah, tambah, ci stroke nih. Saya. Melang iban meno matur. Melang, melang matur, nah. Masih mau saya ajak, Pak, ya. Ijo itu. Aduh, aduh, aduh. Sampun ngijo, inggih Ratu puniki titiang ngiring Wayan Buyar, mekel Wayan Buyar. Petungtung tangis. Pedalem. Kaya mangké. Inggih, riantukan punika. Bisa ngeling. Inggih, keplegandang punika oleh, oleh. Oleh. Nggih, oleh, nggih. Oleh-oleh. Dukuh Suladri napi? Ah, tuh, waduh. Bener. Pagi ci matur den. Dukuh Suladri. Patut punika. Jeg peh jeg tantang punika. Kéngkén kénten sunah sampura, kéngkén keneh cia. Nah, kéngkén keneh cia. Dadi cai bani-bani, dija ci melajah. I Datu Dayu, morena mai nya kénten nama. Kénten, ah. Sempat dipotong. Mungkin sakti Dayu Datu yang orang mai kénten, kénten. Wah, bener. Nggih. Dia udah nih, suwir. Oh. Mungkin sakti Dayu Datu udah mai orang kénten. Kénten, ah. Waduh. Nah, ini dah. Aduh. Aduh. Bu Dayu, Bu Dayu. Bu Dayu. Lung tungkat mémé, lung, lung, lung. Tungkat mana, mana, mana. Jauh mana udah tungkat kéné. Bu Dayu lah, duh, duh. Ya, Bu Dayu. Kok Bu Dayu? Aduh. Sekarang nak kénten matur, sekarang. Aduh. Aduh, masih keras, temelang bolong, tripleknya. Tan melang hati-hati, encak nyanan. Déwa, bé. Iki mana? Ya. Matur, makala Wayan Buya ampun benjol. Nah, iki matur, matur. Sampun wau. Bukti kintane. Nah, sakti, nya sakit masih kena gitu. Dalam Bu Dayu. Konen memantra. Konen memantra sakit. Encak. Wah, dia ngapuin lari ke Budi Subian. Matur makane Gumer, aduh, aduh, makane. Oh, jalan titiang mengalih. Nggih, betul. Ngalih nak dong kepesik titiang jak sing akuang. Pilih-pilih papan itu. Inggih. Inggih pun papan. Nggih, Dukuh Suladri punika. Cina orang. Ikan beten beten. Pamres. Mirip mungkin kewisayan. Belajar. Cik Dayu Datu, eh. Oh, ya, Dayu. Entah kamu. Aduh, Dayu. Lagi lawan mesiat. Aduh. Niku pisané ngawin titiang tangkil. Yén kénten ké kadi rasa Dukuh Suladri. Nggih. Jak jani, Bu. Jak mai urip Dayu Datu. Kénten naon nggih tantang-tantang. Titiang bener-bener mriko kang itu pianak. Tan gedeg asané kénten. Ayo. Nggih. Mula boban ya jelek. Sira. Iya. Waduh. Sing kadi punika. Saja kénten. Cinta. Bahan kamu. Apa dan bener jelek. Kita aja kénten cinta. Pipis bagus lah. Ada berana akeh cinta dak. Mone liu dijo ngalih. Inggih. Ya walau jadi itu sebut ke kene. Nah, dah sebut cening. Dah sebut ini. Ala caca ada motor dah sebut. Napi? Apa buin misi nantang ya, Dayu Datu? Nantang guru, Dayu Datu. Niki sampun ngawin titiang tangkil mangkin. Hah? Kecak basah. Nggih, énten ampun lek titiang dadéné. Tujuan menawa mangkin cingah. Tunas titiang pang prasida titiang ngemolih Kusumasari. Ah, oh, itung-itung nek bakal ngalih pengasih. Tiang ngalih Kusumasari pang ya nyak kéwala bapa. Tidak bisa. Kok tidak bisa, Bu Dayu? Kok Bu Dayu bilang nggak bisa? Kau yo main men gratis, ya, gratis. Sebatek ya ngapa kok jadi canang? Idang. Udah rereh pejati, beliang tuh, emas tuh. Sing perlu ci mesti beli pejati. Ada setan. Jemak kompek bener itu. Kris, jangan kris. Utang kris kan tadi. Bekelan, bekel bumi aja kena sisya sayang, tapi malih dados di sinau. Rabies nih, Meme, rabies. Titiang sampun steril. Yang kemana untuk titiang ngiring sastra punika kinucap, Sang Maraga Wisésa, yanak sakti sing win perlu maupakara. Ah. Dijenyana, kan, bocukup. Napi puarane nak sakti? Sing itu ya. Itu. Puniki mengkel Wayan Buyar. Picang mangkin. Menawi sih kadi linggih Dayu Datu, mijang kadi titiang. Sané mawasta pangasih duwé. Sida kasus I Dukuh Sari. Pang prasida titiang ngemolih sané mawasta Kusumasari. Betul. Yén rasang-rasang sing perlu sing apa banten. Jatuh diwangkan saja kemudian. Dulu bébék ngomong ke mana kewisésan. Betul. Sing perlu nganggén upacara, sing perlu nganggén canang. Betul. Duh, bener sih beliau. Ah. Sané mangkin iki tunas titiang mangkin. Asik. Kasujatiané. Bang seker tawang. Nas begrek. Bakti titiang, Ibu Ratu. Nak mencong kuda kelado. Nggih, sesidan-sidan. Sesidan. Oh, bener itu, bener itu. Ini bakal ngemang penuguran. Megani. Jasi misi lanjut hijau yang mangkat pelawat. Mapan pengastawan Sang Hyang Segara. Pang bersih ngubahan benong. Tegele aja benong kalian. Pang dan mau banding. Niki, niki namanya dulu. Ampun bicara, ampun ngeten malih. Ampun bicara, padahal berubah pikir malih, malih, Bos. Iya, iya, kira niku pun kula kanang sira Dayu Datu. Sang Hyang Semala Ratih kaluhur kanang angga sairan. Wong ngregepet di kanang sira Dayu Datu. Waduh. Aduh. Ya. Aduh, kena strom, kena strom. Oh. Aduh, cari gigi kerak. Nah, rangsuk tuh ada, rangsuk tuh. Waluyu gati Sang Hyang Semara. Wih, kengken sekali Sang Hyang Semara. Bagus. Bagus sekali. Wih. Luwih kar kita dituasi Wayan Uyan. Langsung bersih, glowing, glowing langsung. Glowing. Brahma Suksema. Suksema, yang ngatur Brahma Suksema. Aduh, Dayu. Brahma Suksema katur ring linggih Dayu Datu. Ri sampun kasidan kadi Palungguh Ratu mitang sane mawasta kawisan. Sane mangkin irang kekayun duene, punapi antuk mangkin sida pangrepaken ikanang jagat gunung. Iya, tumong kene nak. Luhut lampah kanang sira Dyah Kusumasari. Lamakaning sida lulut sih lawaning anika. Mangkin ini jani jag iringan, iringan, Ida Betari. Yen kadi sapunika tel pawecana duwene, duh kapan penolakan uno. Waduh. Iya, lakar iring. Iring. Ya, iya, iya, anika Dayu Datu kue parayu ayu tu lawan terus sira. Tubuh Suladri kaya bagi. Nah, mangda prasida kacunduk kasareng maring Dukuh Suladri, mapan penantang Dukuh Suladri ya cak itu. Sing nang matolih, kan? Sing tolih. Lapat, ampun, lapat. Ayo. Men kadi mangkin punapi pikayun duwene. Odiang niku. Lamakaning kelompok di kanang sira Dyah Kusumasari. Ah, jadi sapunika sing Kusumasari. Yen kadi sapunika panghyang titiang mangkin bakal menika. Bruruh Kusumasari mutu di kawisayan. Rasa bener, Bu. Mantap, mantap. Bebakat. Meme bakal ngaukang sisia. Ah, awak. Panjengak, meme ningok kang satuan dewane. Ah. Bos saso tangkah ningok munyi dia. Sampun sane tungas. Kaya apa? Yang seling. Bener kang alih masih. Panggil tangkil ke gelo nah. Sisiane i sari-sari. Semua. Duaning sampun kapica ketekening titiang mangkin. Titiang kaki ngruruh Kusumasari. Mangkin irang pikayun duwene. Sida ngemecahaken Dukuh Suladri. Latihan. Wong kegumine. Nglawan madan Dukuh Suladri. Wah, Idayu Datu bakal ngalepang. Idewa ngedut pejalan Dyah Kusumasari. Ah, nika wau becik. Wantah kadi punika titiang matur suksema. Sampun matur suksema mangkin ngruruh nika sampun. Wonten Kang Hyang dumun titiang pamit ning ajeng. Ah, nggih. Terus, terus, terus. Titiang pamit. Pamit, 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 pamit. Oh, Aduh, anak bakat. Betara bakat lulu. Wah, Dukuh Suladringan. Ora nasu-nasu tuas ingan itu gar gitu ya tadi kanang nganggo sarina. Nanging kita tan weruh kadi kanang sira Dayu Datu.